rasonyo den raso ditembak dek patuik a rasonyo. Padusi zaman kini ko model tu yo. Mangecek nan ka lamak dek paruiknyo. Bukannyo disambut dengan meriah, tapi den disumpahi. Tembak dek patuik dek badan hancur lebur berkeping-keping. Setiap pulang, nasi ndak pernah dibuka. Padahal ndak pernah pakai nasi. Iko bukan urusan ang. Marusak suasana. Ndak salah. Mak Pono yo? Saya. Mak Pono kan? Saya. Muncak. Hah? Kawan udah dia. Tadi ambo perhatian dari jauah. Kalian baduo tangah-tangah tu, mato pacang parang katigo tu, yo. Iyo, Bang. Ari berang-berang se karajonyo. Sakik kapalo den. Iyo. Uda tu barang-barang tu biaso. Pak Pono, kini se panyaba. Dulu, pamberang panah lo, ambo tahu sandiri. Kalau basobok jo pisau. Ndak takuik jo pisau. Basobok jo ladiang. Ndak takuik jo ladiang. Basobok jo harimau gadang. Ndak takuik. Takuik jo ladiang. Kau tahu ndak? Uda Adiak ko bukan urang sumbarangan. Yo. Waktu di zaman Balando, nyo kawin samo urang Balando. Balando pai, Japang masuak. Nyo kawin samo urang Japang. Waktu di tahun 45, zaman gerilya di hutan, inyo kawin samo urang hutan. Eh, ka ma ang salamo ko? Biaso, ambo biaso keliling-keliling ka dunia. Oh, luar negeri? Iyo. Ka Turki, Japang, iyo, iyo. Cino, sabuik se lah. Manggaleh apo? Manggaleh karupuak. Hah? Manggaleh karupuak ka luar negeri? Iyo. Wah. Cuma, Mak Pono, ambo agak pangama kini di pesawat. Makonyo ambo agak manggaleh keliling-keliling kampuang tadi. Iko. Iko kali. Ambo ko. Jilbab. Mana tahu ada yang cocok dengan Mak Pono, kan? Iya, iya, iya. Istri, istrinya, Bang. Ah, iya. Ah, rancak. Rancak. Ah, rancak. Ah, iya. Dia rancak, Bang. Bajanji ado, Upiak kan lah tarimo gaji. Nan second ado ndak? Oh, sorry, Mak Pono. Ambo tidak menjual second, tapi nan ori ambo jual. Oh, samo hargo yo? Iko ko biasonyo ambo jua 50 ribu ka urang lain. Ah, berhubung Mak Pono adalah sahabat dari ambo, ambo jua sajo 20 ribu tu, Mak Pono. Oh, bali modal? Iyo, pulang modal sajo. Jadi, giko ajo lah. Caronyo, hah? Ko awak dek bakawan, kan? Iyo, iyo, iyo. Ah, labiah rancak kito buka-buka. Batua, batua, batua. Terus terang, iyo, iyo, agar tidak terjadi kesalahpahaman. Iyo. Iko haragonyo bara, Cik? Haragonyo kan 50 ribu, itu untuk urang lain. Iyo. Mak Pono kan sahabat dek ambo. Yo. Pulang sajo modalnyo 20 ribu untuk Mak Pono. Oke. Jadi, ambo bali ko 20 ribu. Yo. Bara lagi ambo? Tantu ambo agiah, yo. Oke. Iko namo, Bang. Oke. Yo. Oke. Yo. Oke. Yo. Intinyo, yo. Bara ko Mak Pono? Tu jilbab duo maambiak. Batua kan? Salah lah. Kok salah? Iyo. Kan jilbab ko ambo jua kan 50 ribu. Ciek. Yo. Biasonyo untuk urang lain. Ah, berhubung Mak Pono sahabat ambo, ambo jua. Ciek untuk Mak Pono 20 ribu. Bukan kaduo-duonyo. Salah. Ah, oh, iyo. Tapi den tadi batanyo ka awak. Iyo. Jilbab ko bara harago ciek? Haragonyo 50 ribu ciek untuk urang lain. Untuk Mak Pono 20 ribu sajo. 20 ribu. Iyo. Den bali ko 20 ribu. Iyo. Iyo. Ang agiah bara den? Tantu agiah ciek. Nah, iko nan den bali. Ang agiah. Oh, ndak bisa, Mak Pono. Salah Mak Pono tu. Masa duo Mak Pono ambiak? Sementara pitih cuma 20 ribu. Wah, bisa ndak? Bisa lah, lah 20 tahun den manggaleh mah. Lah, den tarangkan lah. Jilbab ang harago 20 ribu. Yo. Den bayia 20 ribu. Yo. Ang agiah bara den? Den agiah ciek. Mak Pono. Ang agiah. Oh, ndak bisa, Mak Pono. Alah, dah rugi banyak lah, Mak. Oh, kalau model iko Mak Pono rugi deh, Mak. Bukan masalah rugi, awak lah mangarati masalah ilmu dagang. Kini ko, dikaduan Mak Pono ka polisi, Mak. Jangan ka polisi, ka kantor KUA, ka nomor. Jan macam-macam, Mak Pono. Capek, capek. Permisi. Ado apo masalah ko? Ambo ko RT di siko. Pak RT, Pak RT, kalau cuma Pak RT. Paja ko nyo nak manggaleh, tapi dak pandai manggaleh. Ini Pak RT tanyo dinyo, apo masalahnyo? Bian. Ah, apo galeh ang kini ko? Ode ko, Pak RT, ya. Ya. Ambo kan manggaleh babelok. Ya. Kuliliang kampuang ko. Ambo manjua jilbab ka inyo. Biasonyo jilbab ko ambo jua 50 ribu. Ya. Berhubung si Pono ko adalah sahabat di ambo, ya, ambo jua 20 ribu. Ya. Ah, tapi inyo batanyo ka ambo. Ah, den bali jilbab 20 ribu, bara agiah ka den? Tantu den jawek ciek. Apo jaweknyo? Tantu den jawek ciek. Ya. Ah, tapi piti 20 ribu lagi ka den. Baa caronyo tu? Salah Pono ko. Pak RT. Ah. Pak RT nak sini, Mak. Cubo Pak RT simak. Iyo. Nan salah di salah, nan batua di batua. Nah, inyo kan manjua jilbab. Bana. Nah, itu jilbab. Jilbab ko alun bayia lah kau. Nah, ambo batanyo gini. Iyo. Jilbab ko bara haragonyo? Iyo. Kecek si Puncak, ka urang nyo jua 50 ribu. Batua, batua, batua. Karano ambo kawannyo, iyo, mantan sahabat karibnyo dulu, iyo, nyo jua ciek 20 ribu. Ah. Batua den batanyo ka Puncak. Akhirnyo batanyo den ka Puncak. Ah, iyo. Bara harago kecek Puncak tu? 20 ribu den agiah ka Mak Pono. Ah, den bayia 20 ribu. Iyo. Agiah bara den? Den agiah ciek ka Mak Pono. Tapi itu nan den bali 20 ribu, itu nan diagiah Puncak. Pitinyo 20 ribu, Mak, nyagiah di Mak Pono nyo. Oh, batua, batua, batua Puncak, Pono. Ah. Tapi jilbab tu nan ambiak Pak RT. Oh, salah Pono. Den mintak ciek. Iyo. Ado bali ciek? Iyo. Batua kan? Ah, jadi batua. Iyo, apo, Pak? Jilbab dibali untuak sia? Untuak bini, Pak RT. Dimintak bini Pono diagiah ndak? Oh, agiah lah, Pak RT. Serius? Serius. Ikhlas? Oh, ikhlas, Pak RT. Di mana, Pak? Iyo, Pak RT. Mintak, bini ambo, bini Pono pulang. Ah. Tadi kan lah batanyo ka Pono. Ah. Jilbab bali untuak sia? Untuak bini den, Pak RT. Dimintak bini Pono diagiah ndak? Oh, iyolah. Den agiah, Pak RT. Serius? Serius. Ikhlas lah. Iyo, bana lah, kawan. Iyo. Ah, Puncak. Kini ang bawa bini Pono pulang. Ah. Eh, Pak RT. Baa tu, Pak? Jilbab, jilbab. Ini bini kau apa? Ah. Jilbab bali untuak sia? Untuak bini den. Den mintak bini Pono diagiah ndak? Iyo, agiah lah, Pak RT. Ah.